Azul, ttṣawra i tettwalim, yiwet n l'opération i texdem tɣiwant n Tizi Uzzu, d ssrabes nniḍen n ddula, bac ad kksen kra n ttawilat i d-ssufuɣen les commerçants zdat les commerces-nsen bla ma yesmeḥ-asen lqanun, ttaṭṭafen iberdan, ttaṭṭafen les trottoirs, u ayakini yeɛjeb-asen aṭas i yimezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, surtout les réseaux sociaux, aṭas n wid i d-icekkren leqdic-akini, nnan-d ilaq ad ikemmel, ilaq taɣiwant n Tizi Uzzu akked ssrabes ibedden ar tama-s, ilaq ad xedmen ttawil bac akkenni ad kemmlen akk i tayakini i tamiwin nniḍen, u ilaq ad sɛun la détermination d le courage bac ad kemmlen ayakini, ad kksen tuṭṭfa-yakini iberdan, tuṭṭfa imekwan icerken akk imezdaɣ, d wid imi qqaren les espaces communs, ilaq ad bedden ɣur-sen, u ad ten-id-récupéren bac imdanen ad sɛun littseɛ, ad snufsen, diɣen llant leḥwayeǧ nniḍen, ma ad awḍen ɣur-sent ar zdat, les stationnements, les cités yettɣlaqen kra n wudmawen n wiyiḍ, alors que normalement ayenni ad yesmeḥ ur yettili ara l'encombrement aṭas di temdint, ɣef les stationnements. Donc, aṭas n leḥwayeǧ diɣenni i yellan zdat tmezduɣin di kra les cités, anda llan kra imezdaɣ, surtout wid izedɣen i le rez-de-chaussée, ttrécupérin akk akal-nni yellan zdat ixxamen-nsen, u ttḥerrimen imezdaɣ nniḍen, normalement dinna d amkan, c'est des espaces akken s-qqaren. Lḥaqiqa, yeffeɣ-d yiwen n lqanun d ajdid di le mois de septembre neɣ octobre iɛeddan, 2024, anda yemneɛ wid yettrécupérin akal n baylek, tezmer même ad asen-tawi ɣer lḥebs. Donc, ɣef wayakini, ilaq ssrabes n tɣiwanin akked ddula en général, ilaq ad bedden ar wayakini, bac akkenni ad serrḥen, ad tili talwit deg iberdan. Nrumarki kan ussan-akini iɛeddan, xas yeɛni acḥal ayakini, daymen kra kkaten bac ad d-uɣalen ad ṭṭfen les trottoirs, ad znuzun les trottoirs, ad d-nini kan ḥadrut bac ttwakksen leswaq-nni, les trottoirs, ami vraiment timsulta akked d yimḍebbren bedden ɣur-s acḥal d aguren bac kksen ayenni, ma ttaǧǧan yiwen yiwen ad d-yettuɣal akka exceptionnellement, ur ttarran ara ddehn-nsen ɣur-s neɣ kac ḥaǧa, zemren ad uɣalen les trottoirs neɣ diɣenni ad fesden, ad yuɣal ssuq i kul tama, ya Laṭif, ya Laṭif. Donc, ad nencourager l'APC n Tizi Uzzu bac ad texdem lxedma-s, ad tkemmel ayakini i tamiwin yemxalafen, u diɣenni widak-nni i yekkaten bac ad d-uɣalen ar les trottoirs ad znuzuyen deg-sen, ilaq ad ten-ḥebsen, ilaq ssrabes teɛna temsalt, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, sɛeddaɣ-awen-id la vidéo-yakini, anda i xedmen leqdic-agi i tɣiwant n Tizi Uzzu. Les réseaux sociaux ṭalaben, les réseaux sociaux, c'est-à-dire d imezdaɣ, tiswiɛin s yismawen-nsen, tiswiɛin de façon anonyme, cekkren-d ayakini, nnan-ak ilaq taɣiwant n Tizi Uzzu ad texdem lmeǧhud-is bac ad tekkes akkit wid i d-yesrusuyen deg iberdan, ttaṭṭafen les trottoirs, ilaq ad ten-temneɛ ad xeddmen ayakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.